komin með okkur í Gettu betur spurningakeppni. Framhaldsskólana í kvöld mætast lið Fjölbrautaskólans í Garðabæ og Tækniskólinn. Við erum í áttaliða úrslitum og þetta þriðja viðureign áttaliða úrslitana og MR og Vaf A eru þegar komin í undan úrslitin og svo í næstu viku mætast FSU og Flensborg. Þannig að vera spennandi að sjá hvaða lið kemst alla liði undan úrslitin í kvöld. En spurningahöfundur og dómarar eru ja Helga Margrét Höskuldsdóttir, Laufey Haraldsdóttir og Jóhann Alfreð Kristinsson. Hvað segir þið gott, Jóhann Laufey? Mjög gott bara. Við tvær hörku spennandi keppnir búnar og væntanlega ekki síður spennandi keppni inn í kvöld. Þannig einmitt. Við erum hress. Já, bara líst vel á þetta. Þetta hefur farið mjög vel af stað, mjög skemmtilega keppnir og ég bara býst ekki öðru í kvöld en að þetta verði bara spennandi og skemmtilegt. Hvað eruð þið búin að brasa í vikunni? Það þurfti náttúrulega að semja nokkra spurningar. Við reyndar erum yfirleitt sko hérna ja við klárum yfirleitt keppni vikunnar svona í upphafi vikunnar. Því að það þarf að finna myndefnið og það þarf að gera allt og græja og svona. Þannig að við erum svolítið bara farin að huga að næstu keppni líka sko. Já. Þeir eru skipulagt fólk, heyr ég. Já, það eru þín orð. Já. Það eru mín orð sannarlega, en keppendur kvöldsins ég ætla bara að vinda mér. Ég spjalla við þau, ég ætla að byrja á tækniskólanum. Hvað segir þið gott? Já, þið eru allavega hluti liðsins kunnuleg, en við erum með nýliða. Já. Já, og hvernig að koma svona inn í liðið? Bara smá stressandi, þetta bara mjög gaman. Er það ekki? Já. Og hvað hefur þið svona verið að gera í vikunni, í undirbúningi? Já, við erum alltaf bara búin að vera að æfa. Já, eða bara æfingar. Æfingar og... Svona smá hvíld inn á milli, sko, megum fara heim að sofa, víst. Já, það er svo leis. Já. Er hvíldin ekki alltaf svolítið mikilvæg? Jú, hún er alltaf mikilvæg, sérstaklega fyrir keppnisdaginn, sko. Já, en í dag, hvað var gerst í dag? Heyru, við byrjum daginn að ég fara í Reykjavík Escape. Og við erum meðlega bara að pína mótt okkur að komast út án þess að fá vísbendingu, sko. Akkurat. Síðan, hérna, kíktum við í Kringluna og fórum að salat bara inn í Hagkaup. Já. Síðan fórum við upp í skóla og tókum nokkuð spil og Síðan hérna kíkjum við alltaf á saffran á kennisdegi og fáum okkur kjúling. Akkurat. Þetta er svona þessar hefðir. Já. Það eru sterkar. En nú tækniskólinn á tveim stöðum, ekki satt? Hann á... Fleiri. Eða fleiri stöðum. Já. Já, hann út Víðanvöll. Já. Í hvar eru þið staðsett? Eru þið saman í skóla eða sest, í sömu byggingu? Já, sem sagt, ég og Óðinn erum í sömu byggingu á skólarolti á Hallgrímskirkju. Já. Og ég í sjómannaskólanum upp á Háteigsvegi. Já, núna stundin ég hérna í HR Einarsbönn. Já, það svo leist. Þannig að þið eru bara út allt. Já. Já. Er það ekki bara allt í lagi? Það bara mjög fínt. Já, og hvar hittist þið til æfa? Það á skólavörðuholti. Það á skólavörðuholtinu. Það holti gamla. Þið megið kynna ykkur. Ég heiti Emil Uni Elvarsson. Heiti Auður Athena Einarsdóttir. Ég heiti Óðinn Logi Gunnarsson. Þetta liði tækniskólans en þá á mína vinstri hönd situr FG. Hvað segir þið gott? Bara mjög gott. Já. Þá spyr ég ykkur eða í sama, hvað eru þið búin að vera að gera undirbúningi? Hvernig vikan ykkar búin að vera? Bara æfa og lesa. Já. Já. Þið æfi stíft, það svona svolítið lenskan í FG er ekki? Jú. Æfa vel og mikið. Já. Og hvað gerðu þið svo í dag? Byrjum daginn á að fara í sund. Í Altinneslaug. Já. Svo fórum við í pílukast. Já, ok. Það var mjög gaman. Já. Og svo fórum við inn til Kjartans, já. Sem í þjálfari. Já. Og svo fórum við í IKEA. Já, svo í IKEA. Já. Voru það kjötbólurnar? Að sjálfsögðu. Að sjálfsögðu. Það voru líka kjötbólur í útvarpinu eða ekki? Það rétt. Það er alltaf kjötbólurnar, já, já, já. Og voruð þið í svona hópefli heima við Kjartani? Farið þið svona í svona, einhvern svona hring, eitthvað svona og berjast? Nei. Við horfum á mynd. Þú voruð á mynd? Hvaða mynd voruð það? Ég maður það ekki. Mjög eftirmyrlileg mynd. Jóhannes. Já, Jóhannes. Akkurat, já, já, já. Hver mann getur henni? En þið megi kynna ykkur. Já, ég heiti Aron Unnarsson. Og ég heiti Jónas Bjarki. Og ég heiti Brynja Seðarsdóttir. Yeah!
Já, glöggir taka kannski eftir að nafnaskiltin eru svona ekki alveg sambærileg ykkar hurfu. En við rettuðum þessu og þetta svona skemmtileg retting. Ég ætla að segja þetta sé bara flott. Já. Hvað segir þið? Já, sést þetta heita. Bara. Það markmið. Þið heitið Aron, Jónas og Brynja, þetta bara allt upp á tíu. Já. Glæsilegt. En þá ætlum við bara að vinda okkur í já. Talandi tíu. Já, talandi þetta. En ef við kannski fara yfir hérna fyrirkomulagið, það eru hraðaspurningar, 90 sek. Þannig að þau að svara eins mörgum hraðaspurningum og þið geta á 1,5 mínútu og fá fyrir það eitt stig ef að spurninginni er rétt svara, þar að segja. Svo förum við í staðrendavillispurninguna, þar sem að liðin skrifa niður og benda á og leiðir þetta svo og staðrendavillu. Og svo það 12 bjöllispurningar þar sem að tvö stig fást gefið fyrir hvert rétt svar. Tvær þriggjalega vísbendingaspurningar þar sem að hægt að fá þrjú stig, svo tvö stig og eitt, það fer eftir hvar þú svarar henni. Og að lokum það þríþrautin. En þá? Talandi tíð! Þá komið að klíkinu góða. Gerðu þessu vel. Við ákvaðum að það væri skólavörðu holtið sem blífur, þannig að FG eru lengri burtu. Loðnan eða landvættir? Við tökum loðnina. Já. Það eru landvættir. Má fá að víkja. Þá ætlar tækniskólinn að fá að víkja. Og meðan þau koma sér fyrir, ætlum við að kynnast liðsfélögum FG betur. Skólan í Garðabæ. Við ætlum aðeins að fá að kynnast Gettu betur liðinu. Kíkjum á þetta. En traust eitt að þínum gerna kvítum þar syngur þú ekki. En vettverð eitt að þínum kvítum þar stendur þú hátt. Já, já, ey, halló, halló, hæ, reppa Garðabæ, þú ert æg, þetta svo flæg. Ég heiti Aron Unnarsson. Styrkleika mínir eru náttúra og íþróttir og veikleika mínir eru kvikmyndir og tónlist. Ég heiti Jónas Bjarki. Mínir styrkleikar eru vísindi, mannkynssaga, íþróttir að hugkerfuleiði og tónlistir og kvikmyndir. Veit ekki mikið stjórnmál og listir og svona tísku og eitthvað þetta. Ég heiti Brynja Sæðarsdóttir. Mínir styrkleikar eru tíska og hönnun og matagerð og mínir veikleikar eru í rauninni allt tengt geimnum. Hver er uppáhalds bíómyndin þín? Ég sé mjög fáar að það Cars nummer 1. Herðu, þið þekkið þetta. Nú ætlar lið FG að teikna lið tækniskólans. Nú ætlar hann Jónas að teikna Óðinn, ekki satt? Jú. Hvernig ert þú að fara að teikna Aron? Ég að teikna hann Emil. Brynja, þú ert að fara að teikna hann Auði. Ertu spennt fyrir þessu? Já, já. Þú hefur eina mínútu og tíminn fer í gang núna. Ef þú væri handtekinn, fyrir hvað væri það? Það væri fyrir óhraðan akstur, segi ég. Mitt var líklegast bara, ég veit ekki, að það væri ólegt að mæta seint eitthvert. Hver svarar hraðaspurningum hraðast? Ég myndi segja Jónas. Já, Jónas. Já, þú getur neitt alveg svarað hraðar, þú getur svarað ekki rétt. Já, vissulega. Hvort myndirðu frekar fá þér vöflu með kattamat eða hundamat með rjóma? Hundamat með rjóma. Ég held að ég fari í vöfluna með kattamatnum. Já, ég líka. Hvað fyrst þér í morgumat? Hafrakotta. Hafrakotta. Og hvað ætlar að fá þér í kvöldmat? Hafrakotta. Hver er líklegastur af ykkur til þess að vera handtekinn? Jónas myndi alltaf. Af hverju ekki? Ég veit það ekki, bara líklegastur af því, sko. Hvað er uppáhalds lagið þitt? Það er Stay High með Juice WRLD. Ég mér slegt með bara Bílónum og Led Zeppelin og Pink Floyd og Queen og bara, þú veist, you name it. Geturðu gefið mér smá Queen eða? Já, já, bara. I paid my dues time after time. Hæ, tími. Eruð þið með einhver skilaboð til tækniskólans? Bara gangi ykkur vel. En ekki óvel. Já. Fram einhver draugur í myndefnunni hjá okkur, en þetta er, eins og ég segi, aðgengilegt á vefnum í syngi. En þá komið að FG að svara hraðaspurningum. Eru þið tilbúin? Já. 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 Þá byrjum við núna. Mynd af hvað fjalli á toplur og pakningum? Mónlag. Rangt. Hvaða lið vann leikinn um ofurskálinu á sunnudaginn var? Kýrs. Rétt. Hvaða danski tónlistamaður heldur tónleika í Eldborg í lok apríl? Pass. Hvaða fjörður eru á milli Ólafsfjarðar og Siglufjarðar? Hinsvörur. Rétt. Hvor hönnunastefnan kom fyrst, Art Deco eða Art Nouveau? Art Nouveau. Rangt. Hvaða bergtegund verður til við myndbreytingu kalksteins eða dólomíts? Pass. Hvar er Filippus fyrsti konungur þjóðhöfðingi? Pass. Pass. Hver samdi Brandenborgar konsertana? Bach.
Rétt, hvaða lið er Íslandsmeistari kvenna í handbolta? Fram. Rétt, hvaða Disney persóna syngur Þetta er nóg geti lengur? Elsa. Rétt, hvaða efni myndar 78% af lofthjúpi jarðar? Nýtur. Rétt, hvaðan pródúsentinn og plötusnúðurinn Tiesto? Svíþjóð. Rangt, hvaða norski konungur féll í orustunni við Stamford Bridge á Englandi? Haldur Hallvarði. Rétt, hvaða flokkur hlaut 4,1% í þingkosningunum 2021 en fikk ekki mann kjörins? Pass. Viðreist. Rangt, hver er höfuðborg El Salvador? San Salvador. Rétt, hvaða franska tískufyrirtæki olli straumhvörfum með New Look-línunni 1947? Chanel. Rangt, hvað hefur betur á móti skærum í leikin skærubla steinn? Steinn. Rétt, í hvaða sundgrein byrja keppendur ofan í lauginni? Baksund. Rétt, hver leikstýr kvikmyndinni The Fableman sem nú í sýningu? Steen Spielberg. Rétt, eftir hvernig skáldsagan galdrakarlinn í Oz? Pass. Í hvaða borg var rétta yfir 24 valdamiklum nasistum árun? Rétt, hvað eru margir reitir á skákborði? 24. Rétt, hvaða orð úr ítölsku notað yfir veggmálverk málu við vatnslitum og blautt kalk? Pass. Hver hornasumma þríhyrnings? 180. Rétt, hvaða fjall Suður Ameríku toppaði hjartalæknirinn Thomas Guðbjartsson á dögunum? Pass. Í hvaða landi er Silverstone brautin í Formúlu 1? Bretlandi. Englandi. Rétt, Já. Þetta var FG. Læsilegt. Þá fáum við inn tækniskólan en á meðan ætlum við aðeins að kynnast liðsfélögum tækniskólans. Ég alveg nýr ramma hér? Ég alveg góður hérna bara? Já, það rétt. Við erum mætt hérna við tækniskólan. Við ætlum aðeins að kíkja á lið, kynnast þeim, taka það smá spjall. Kíkjum á þig. 101. Ég heiti Óðinn Logi Gunnarsson og styrkleikinn minn örugglega bara eitthvað random stuff og veikleikinn minn kvenfólk. Ég heiti Auður Athna Einarsdóttir. Helstu styrkleika mínir eru fjórði þáttur á seríu 4 í Call of Midwife og veikleika mínir eru fimmti þáttur í seríu 6 af Doctor Who. Emil Unni heiti ég, Elvarsson, og mínir styrkleikur eru aðalega anime og Love Island. Ég ekki með neina veikleika. Ef þú fengir að taka einn hlut með þér á eyðeyju, hvaða hlut myndirðu taka með þér? Bát. Ég myndi taka Emil, hann voða svona sniður með að gera hluti. Aðra eyðeyju. Mér ætla að skoða. Hver uppáhalds bíómyndi þín? Ætla að segja ekki bara algjör sveppi og duglega fulla hótelherbergið. Jæja, það komið að þeim virta dagskrálið þar sem keppendur tækniskólans ætla að teikna lið FG. Við erum meðan Óðinn, hvernig þú að fara að teikna? Ég ætla að teikna Aron. Ég ætla að teikna Jónas. Hvernig þú að fara að teikna? Brynju. Herðu, þú er eina mínútu. Tíminn kominn í gang. Ef þú væri handtekinn, fyrir hvað væri það? Örgulega skattsvik, já. Hraðakstur, sko, eða eitthvað. Ég er samt ekki með bílpróf, þannig ég veit ekki hvernig það á að gerast. Umferðabrot, siðferðisbrot, skattsvik, alltaf ofangreindu. Hefurðu verið handtekinn? Ekki handtekinn, nei, en... Hvort myndirðu frekar, fá þér vöflu með kattamat eða hundamat með rjóma? Af hverju ekki bara bæði? Örgulega vöflu með kattamat, ég held að það sé svona umami bragð á því. Ég gleymdi svarmöguleikunum, þannig að ég myndi velja pítsu í annari og hamburga í hinni. Hver svarar hraðaspurningum hraðast? Emil. Já, Emil. Emil. Hver líklegastur til þess að gera sig að fífli í almenningi? Emil. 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 Hver líklegastur til þess að fara í fangelsi? Emil. Emil, já. Og hver líklegastur af ykkur til þess að verða milljarðamæringur? Glöð, Emil. Já, glöð, Emil, já. Geturðu komið með Morty eftirhermu? Oh no, Uncle Rick. Tíminn búinn. Eruð þið með einhver? Þurfum við eitthvað að hafa áhyggjur á sem skattsvik? Nei, nei. Þetta bara hluta þeir á tækniskólanum. Hvað segir þið? Það ákveðin áfengi í tækniskólanum sem kennir þetta hálfpartinn. Já, ég skil. Engin skattsvik. Ekki opinberlega? Ekki opinberlega, nei. Förum ekki nánar í það. Eruð þið tilbúin í hraðaspurningar? Já. Þið eruð tilbúin. Þá byrjum við núna. Mynda hvaða fjall er á Toblerone-pakningum? Matrón. Rétt. Hvaða lið vann leikinn ofurskálina á sunnudaginn var? Chiefs. Rétt. Hvaða danski tónlistamaður heldur tónleika í Eldborg í lok apríl? Pass.
Hvaða fjörður eru á milli Ólafsfjarðar og Siglufjarðar? Seyðisfjörður. Rátt. Hvor hönnunarstefnan kom fyrst, Art Deco eða Art Nouveau? Art Deco. Rétt. Hvaða bergtegund verður til við myndbreytingu kalksteins eða dólomíts? Líparít. Rátt. Hvað er Filippus fyrsti konungur þjóðhöfðingi? Hollandi. Rátt. Hver samdi Brandenborgar konsertana? Bach. Rétt. Hvaða lið er Íslandsmeistari kvenna í handbolta? Valur. Rátt. Hvaða Disney persóna syngur Þetta er nóg geti lengur haldtími? Rétt. Hvaða efni myndar 78% af lofthjúpi jarðar? Netur. Rétt. Hvaðan pródúsentinn og plötusnúðurinn Tiesto? Hvaða norski konungur féll í orrustunni við Stamford Bridge á Englandi árið 1066? Haldur. Rangt. Hvaða flokkur hlaut 4,1% í þingkosningunum 2021 en fékk ekki mann kjörinn? Pass. Hver er höfuðborg El Salvador? San Salvador. Rétt. Hvaða franska tískufyrirtæki olli straumhvörfum með New Look-línunni árið 1947? Pass. Hvað hefur betra móti skærum í leiknum skærupastir? Rétt. Í hvaða sundgrein býra keppendur ofan í lauginni? Baksundi. Rétt. Hver leikstýrir kvikmyndinni The Fableman sem nú í sýningu? Spielberg. Rétt. Eftir hvernig skáldsagan Galdrakallinn í Oz? Pass. Í hvaða borg var rétta yfir 24 valdamiklum nasistum árunum 1945-46? Hvað eru margir reitir á skákborði? Rétt. Hvaða orður ítalsku notað yfir veggmálum með vatnslitum og blautt kalk? Pass. Hver er hotnasumma þríhyrnings? 180. Rétt. Hvaða fjall suður Ameríku toppaði hjartalæknirinn Tómas Guðbjartsson á dögunum? Ekki. Koma svar? Nei, suður Ameríku. Og suður Ameríku, Aconcagua. Rétt. Þetta var... Já, það fara yfir þetta. Ég ætla að fara hér yfir rétt svör. Það vissulega Matterhorn sem á Toblerone-pakningum, Kansas City Chiefs höfðu betur í ofurskálinni, Lucas Graham danski tónlistamaðurinn sem heldur tónleiki Elborg, það Héðinsfjörður sem á milli Ólafsfjörðar og Siglufjörðar, Art Deco kom á undan Art Nouveau, það marmari sem verður til við myndbreytingu kalksteins eða dólomíts, Filippus fyrsti konungur þjóðhöfðingi Belgju, það var Jóhann Sebastian Bach sem samdi Brandenborgar konsertana, Það Fram sem eru Íslandsmeistarar kvenna í handbolta. Elsa syngur Þetta nóg geti lengur haldið í mér. Það 78% lofthjúpi jarðar úr nitri. Plötusnúðurinn Tiesto frá Hollandi. Var Haraldur Harðráði, Haraldur III, Haraldur Sigurðsson sem var konungurinn sem féll í orrustu við Stamford Bridge á Englandi. Sósialistaflokkurinn hlaut 4,1% í þingkosningunum 2021 en fékk ekki mann kjörinn. Höfuðborg El Salvador San Salvador, það var Dior sem allir straumhverfum með New Look-línunni 1947. Steinn hefur betur á móti skærum, það baksund þar sem keppendur byrja ofan í lauginni, The Fablemans var leikstýrt af Spielberg, L. Frank Baum skrifaði Galdrakallinn í Oz, það var rétta yfir valdamiklum nasistum í Núrnberg, það 64 reitir á skákborði, Freska ítalska veggmálverkið, með vatnslitum og blautt kalk, 180 horna sem þrýrnings. Tómas Guðbjartsson toppaði Aconcagua, hann sagði þetta rétt á þannig, ég heyrði það öll. Og Silverstone brautin á Englandi, eða í Bretlandi. Glæsilegt, og hvernig fór þá prafapakkinn? Herri, þetta bara jöfn og skemmtilega og spennandi keppni. Staðan 15-13 FG í vil. Já. Nú, þá var komið að staðarendavillu spurningunni. Það eru tvö stig í boði fyrir liðin. Þau fá eitt stig fyrir að benda á villuna og svo annað stig fyrir að leiðréttana rétt. Liðin skrifa svörin niður á blað og við ætlum að fara sérst yfir réttu svörin eftir auglýsingar. En við ætlum fyrst að fá að sjá myndina. Hér sjáum við lista yfir 6 stigahæstu leikmenn NBA-deildarinnar frá upphafi en á listanum ein villa. Hvaða leikmaður á ekki heima á listanum og hver á að koma í staðinn? Liðin svara nú þessari spurningu og við ætlum að fara í auglýsingar á meðan komum hér eftir andartak. Bóra miklu meira skýr en þið haldið í framtíðinni. Og skýrið hvergi betra en á Ísei skýrbar á völdum N1 stöðum. N1 alla leið.
daginn með AB mjólk frá MS. Derma Skin Clear vinnur með húðinni við að laga ójöfnur. Skin Clear Complex formúlan örvar og styður við náttúrulegt endurnýjunarferli húðarinnar. Sjáanlega betri húð á 7 dögum. Prófaðu nýja Derma Skin Clear Night Exfoliator. Ég byrja daginn alltaf með Vitabix og mér finnst rosalega gott að setja eitthvað ferskt út á eins og jarðaber eða bláber. Það kemur frábæra orkun í daginn. Ég heiti Dagný Brynjarsdóttir og Vitabix er einn af uppáhaldsliðsfélögunum mínum. Landsliðið í hollustu. Vitabix. Hjá Aventura finnur við vinsælustu áfangastaði Íslendinga í beinu flugi og ótrúleg kjör á vinsælustu hótelum. Aventura. Alltaf betra verð. Hér fyrir auðlýsingar voru liðin að svara staðreyndavillu spurningunni. Við erum kannski fá að sjá myndin aftur og fara hans yfir þetta. Akkurat. Já, þetta voru sér sett sex stigaðistu leikmenn NBA-deildarinnar frá upphafi. Þetta eru auðvitað hérna, það var auðvitað bara að gerast núna daginn. Að LeBron komst í efsta sæti á þessum lista, setti Karim Abdul-Jabbar fyrir aftan sig. Svo erum við Karl Malone, James Harden, Michael Jordan og Dirk Nowitzki. En það er ekki James Harden sem að heima þarna, heldur Kobe Bryant. James Harden er í 27. sæti á listanum sem er nú alveg dálalegt en Anseland þróði að vera í top 6. Já. Þannig að þetta var svo Kobe Bryant heitin. Og bæðilið voru með þetta rétt, fá 2 stig, bæðilið. Liðin þekkja sína NBA-leikmenn, það er nokkuð ljóst, en við ætlum að fara í bjöllu spurningarnar og eins og áður sagði þá eru þar 12 og fyrir hvert rétt svar fást 2 stig. Og kannski fá að tekka þess að bjöllunum fyrst, FG, byrja ykkur. Þetta er bjöllan hjá FG og þá er það tækniskólin. Flott, báða bjöllu virka, sem þýðir að við getum hafið leika, eru allir klárir hér á sviði, flott. Þá fyrir við í fyrstu bjöllu spurningu. Í fyrra kom út lokaserían af gamanþáttunum Grey's and Frankie sem skartar þeim Lily Tomlin og Jane Fonda í titilhlutverkum. Seinasta serían var svo 7. í röðinni en þættirnir hafa verið í loftinu frá því 2015. Þær stöllur Jane og Lily hafa þó ekki hætt samstarfi en þær leika saman í kvikmyndinni Moving On sem kemur út seinna á árinu. Þættirnir Grey's og Frankie voru líka ekki fyrsta samstarfsverkefni Fonda og Tomlin. Það leiku fyrst saman í bíómynd árið 1980. Myndin fjallar þrjár konur sem hefna sín á kvennhatandi yfirmanni sínum. Þriðja aðaleikonan úr þeirri kvikmynd birtist einmitt í lokaþætti Grey's and Frankie sem engill. Sú kona betur þekkt sem söngkona og söng samnefnt titillag kvikmyndarinnar sem eitt af þekktustu lögumennar. Hvað heitir kvikmyndin frá 1980 og hvað heitir konan sem leki myndinni á samt Jane Fonda og Lily Tomlin? Það tækniskólinn. Þetta hérna myndin 9 to 5 og þetta Dolly Parton. Það rétt svar. Þetta mynd sem að þú horfst á?
svona cirka einu svona ári frá 2015. Það svoleiðis? Já, þetta rosalega góð mynd. Já, ok. Ég má þarf að fara að tjekka þessu. Þarna sjáum við. 925. Já. Glæslegt, kom hjá tækniskólanum og við förum í aðra bjölluspurningu. Í Eyrbyggju og Heiðarvígasögu segir frá mönnum af sænskum ættum Halla og Leikni sem fluttir voru til Íslands árið 982 frá Noregi. Mennirnir enduði vist hjá Vígastýr og annar þeirra Halli varð ástfanginn af dóttur hans Ástísi. Vígastýr samþykkti að Halli fengi hönd dóttur sinnar með því skilyrði að hann og bróðir hans myndu leysa fyrir hann nokkrar þrautir. Ein þrautin sem Vígastýr lagði fyrir þá var að ryðja veg til bróður síns sem þeir gerðu en Vígastýr drap þá þrátt fyrir allt og gróf á svæðinu. Vegurinn sem Halli og Leiknir ruddu talinn eitt elsta samgöngumannvirki á Íslandi og hann enn þann dag í dag hægt að ganga. Vegurinn liggur í gegnum svæði sem var torgengið og í dag á náttúruminjaskrá. Svæðið í vestanverðri Helgafellssveit á Snæfellsnesi og afmarkast við sjó við Hraunsfjörð. Og það tækniskólinn? Þetta berserkjarsvæðin, berserkjarleiðin? Það rétt svar. Berserkjarhraunin, þetta eitthvað sem þú þekki til? Jú, maður hefur gengið að náður, sko. Já. Rosa fallegt. Já. Laufi, finnst, það enda frábamúli í þessar spurningu? Já, sko, ég verð eiginlega að taka það fram að ég skrifaði ekki þessa spurningu þó að foreldrar mínir heiti Halli og Ástís. Já, það eiginlega ótrúlegt. Já, það voru Helga sem að skrifa þessa spurningu. Já, í yfirlestri hjá okkur á hundi í vikunni. Já, hvað meinaru Halli og Ástís? Það var ótrúlegt, alveg ótrúlegt, hér sjáum við þetta. Þvílíkt mannvirki, samgöngum mannvirki. Þetta enn til og hægt að ganga, mælu með. Þriða bjölluspurning og við spyrjum tölu. Í leikriti Shakespeare's Julius César fjallað aðdragandann að vígi Césars. Þar César meðal annars varaður við því sem á latnesku hét Idus Martias, en það kölluðu Rómverjar þann dag í mars sem César var veginn. Kannski ekki tilviljun þar sem sá dagur var jafnan dagur skuldaskila, en Idus getur borið upp í fleiri mánuðum og í fornri rómverskri merkingu merkti Idus að fullt tungl bæri upp á þeim degi. En César var sem sagt veginn á þeim degi marsmánaðar sem við spyrjum á Idus Martias. Talan sem við spyrjum er bæði þríhyrningstala og pentagonísk tala og hefur þannig verið álitin happatala, þótt ekki hefur hún verið það í tilfelli Césars. Alexander Pettersson klæddist númerinu í leikjum og það FG. Er þetta 15? Já, það 15, já. Þetta 15, það rétt þar. Var það handboltinn? Já. Já, já, Alexander. Hver man ekki eftir Alexander Pettersson? Já, eftir myndilegur. Voru að sjá mynd af honum? Já, við þú, jú. Hann kom. Já. Bara gaman að horfa á hann eftir. Það var nú eitt annað, sko, sem að kom ekki fram hérna. Við ætlum nú bara að fara yfir líka fólk sem að fættist árið 1915, atburði frá árinu 2015. Það var nú meðal annars hérna árásinn á Charlie Hebdo. Frank Sinatra, Edith Piaf, Billie Holiday og Ingrid Bergman fættist öll árið 1915. Já, það svakalegt line-up af fólki hérna 1915. En 15 var það. 15 var það og það kom hjá FG og við förum í fjórðu bjölluspurningu. Við mannfólkið höfum lengi leitað eftir merkinu í stjörnuhimninum. Fyrir langalöngu horfði fólk upp í himinhvolfið og sá í stjörnunum þyrpingar sem mynduðu verur og hluti og úr því urðu til stjörnumerkin. Upphaflegur tilgangur merkjana var að geta fylgst með hreyfingu þeirra til að vita hvað tímanum leið, bændur notuðu merkin til dæmis til að vita hvenær ætti að sá og hvenær að uppskera. Í dag eru 88 viðurkennd stjörnumerki. Flest kannast við stjörnumerkin 12 sem notuð í stjörnuspeki, þeir sem fættur eru í dag tilheyra vatnsberanum en eftir nokkra daga tekur fiskamerki við. En það ekki eitt þeirra sem við spyrjum í dag, við erum að leita að nafni 7. stærsta stjörnumerkisins. Í merkinu eru 5 stjörnur, bjartar en birtustig 3. Í merkinu er kúluþyrpingin Messier 15 og nokkrar vetrarbrautir, meðal annars Stefans kvintetinn, hópur vetrarbrauta sem heitir eftir franska stjörnufræðingnum Edward Stefan og ætti í raun að heita kvartett því ein af vetrarbrautunum 5 sjö sinnum nær jörðin en hinar 4. Besta leiðin til að finna merkið að finna fyrst stjörnumerkin Cassiopeia og Andromedu og fylgja bogalínunni sem Andromeda myndar að þessu merki. Stjörnumerkið eitt af mörgum sem heita eftir goðsagnaverum. Þessi vera spratt úr blóði Medúsu eftir að Perseifur hjó höfuðið af henni. Veran var fákur hetjunar Bellerophons
sem reyndi að fljúa honum til Ólympusfjalls. Hitt og það tækniskólinn. Þetta Pegasus? Þetta Pegasus. Og mér heyrðist að bæði liðin hefði fattað þetta nákvæmlega sama augnabliki en tækniskólinn aðeins fyrr á bjöllina. Ef við fá að sjá Pegasus. Fljúandi hesturinn Pegasus. Pegasusinn. Já, náttúrulega Herkules, ég tengi hann bara við Herkules sko. Já, hann fekk að vera með þar í myndinni þó að þeir hafi vissulega ekki í góðsögnunum við félagar. Nei, ekki verið samferða í góðsögnunum. En þetta kom og við höldum áfram og fyrir mig fimmtu bjölluspurningu. Þess verði minnst þann 20. mars næstkomandi að 20 ár eru liðin frá innrás hinna staðföstu þjóða undir forystu bandaríkjamanna í Írak. Þótt bandamenn hafi náð höfuðborginni á sitt vald og ríkisstjórn Saddams Hussein verið hrakinn frá völdum á skömmum tíma, seig þó snemma á ógæfulhliðina. Miklar skærur og átök milli ólíkra hópa, grasseruðu og nýri ríkisstjórn tókst illa að sameina þjóðina. Bandaríkjamenn yfirgáfu landið árið 2011 til þess eins að snúa aftur örfáum árum síðar þegar hryðjuverkasamtökin Íslamska ríkið hófa gera sig gildandi í Írak. Þá hefur grundvöllur innrásarinnar verið harðlega gagnrýndur en yfirlýsingar að Írakar væru að koma sér upp gereðingavopnum reyndust haldlitlar þegar upp var staðið. Stríðið hefur stundum verið nefnt seinna Persaflóastríðið. Þann 17. janúar 1991 hóf bandalag 35 þjóða, einnig undir forystu bandaríkjanna og föður George Bush eldri, loftarásir á Írak í viðbragði innrás Íraka inn í nágrannaríki sitt. Sú innrás hafði hafist síðsumars árið áður en deilur milli ríkjanna tveggja höfðu magnast nokkur ára skeið. Íraski herinn hafði þá náð landinu á sitt vald komið upp ríkisstjórn sérþóknanlegri og hafði því einnig náð yfirráðum yfir miklum olíulindum ríkisins. Þessu fyrra persaflóastríði lauk í febrúar 1991 með því að íraski herinn var rekinn á brott úr ríkinu en áður en yfir lauk tókst þeim þó að kveikja í mörgum olíulindum ríkisins sem stóðu margar í ljósum logum svo vikum og mánuðum skipti. En við spyrjum, í hvaða nágranna ríkisitt réðust Írakar sumari 1990 sem olli fyrra og það FG? Kúveit. Kúveit höfum við. Og Saddam Hussein var einræðisherrann í Írak. Kúveit City er höfum við. Kúveit. Það er rétt. Þetta var Kúveit sem þarna var spurt Jóhann, frábær spurning hjá þér. Maður las. Já. Fórum út víðan völl og þetta var ótrúlegt. En við höldum áfram að fara víðan völl fyrir mig sjöttu bjöllu spurningu. Idol stjörnuleit lauk á stöð 2 á föstudaginn síðasta og útnefnd var Idol stjarna Íslands eftir spennuþrungin úrslit á þátt. Það var hinn 24 ára saga Matthildur sem kemur frá Bolungavík sem hreppti hnossið eftir einvígi við söngvarann Kjalar í úrslitum keppninar. Þetta fyrsta idolstjarnan sem útnefnd frá árinu 2009 en þá hreppti söngkonan Hrafna Hanna titilinn. Fyrsti íslenski idolsigurvegarinn Kalli Bjarni steig jafnframt á svið í úrslitaþættinum og skrýttist þar sambærilegum jakka og hann gerði ódauðlegan á úrslitakvöldin árið 2004. Þetta var fimmta serían af Idol stjörnuleit og hefur verið tilkynnt að framhald verði á. Önnur stjörnuleit, ef svo má segja að erlendri fyrirmynd, varð hins vegar skamvinnar á stöð 2. Þátturinn X-Faktor var á dagskrá veturinn 2006-07. Munurinn á Idolinu og X-Faktor er sá að í X-Faktor er ekkit aldurstakmark og þá geta bæði söng, sveitir og dúettar tekið þátt. Það var hins vegar einstaklingur sem bar sigur úr bítum í keppninni X-Faktor á Íslandi og það með glæsibrag, hlautum 70% atkvæða í úrslitakjörinu. Sú nýlunda var að úrslitaþátturinn var jafnframt sýndur beint í öðru landi þar sem að áhorfendur fylgdust spenntir með og kættust yfir úrslitunum. Sigurvegarinn hefur verið áberandi hér á landi æ síðan, aðalega sem tónlistamaður, en líka fyrir leikræna tilburði á síðustu árum, en hver var sigurvegari X-Faktor í þetta eina skipti sem keppnin fór fram? Og það er FG. Eitthvað. Svíþjóð og... Eitthvað, bara eitthvað. Jón og Guðrún. Það er ekki rétt svar. Það er tækniskólin. Nú þarf að koma svar. Já, sem sagt, hérna, sjóðu glói. Það er ekki rétt svar. Það er kannski svona kynnslóðabil spurning. Já, við vorum aðeins, sko, þetta er þetta ógleymanlegt fyrir mig. Og hérna, og reyndar, ég var nú... hugsa jakkana skallabjarna líka, þetta náttúrulega orðið svolítið langt til lið. En, jú, það leyndist vísbending í þessari spurningu, því að þetta var sýnt í beinni útsendingu í nágrannlandi okkar Færeyjum
þar sem að færeyingar studdu sinn mann Jókvan Hansen. Þarna Jókvan. Með ráðað að. Já. Já. Hann náttúrulega sýnt eins og kominn á leikrana tilburði lík í verbúðinni. Já, já. Alveg frábær og hérna, Jókvan maður, hann hefur heldur betur nýtt X-faktor tækifæri sem hann fékk. Já. Einni sigurvegari X-faktor á Íslandi. Já. Jókvan Hansen. Þannig hann ríkjandi. Já, ríkjandi meistari. Ríkjandi meistari X-faktor og verður það sennilega bara eitthvað á meðan við ætlum ekki að endurtaka þann leik. En við ætlum að taka smá hlé og fara í skemmtiatriði. Það komið að skemmtiatriði Tækniskólans. Við ætlum að fá að sjá hljómsveitina Marsipan flytja lag úr leikriti eftir leikfélagi Mars. Gjörðu svo vel. Þetta atrið hjá Tækniskólanum, en við höldum áfram staðan í þessari keppni hjá FG og Tækniskólanum nýfjöfn 21-21. Þegar við förum inn í sjöundu bjölluspurningu og við ætlum að fá að sjá myndband. Jæja, sjáu ykkur sá sem fært að mæta. Sælir. Blessaður mistari. Hei, ég var að tjekka á þjóðvíranum og Bjarni. Bekkbói Bóra var að segja að við sem að fara að sykla inn í eitthvað meistarlegt fullveldi út af einhverjum sambandslögum í DK.
Jafnvel kannski bara strax á næsta ári. Ég sel það ekki bíður en ég keypti það. Sko, það er svo gott að heyra, sko. Sko, þetta náttúrulega ekki búið að vera auðvelt hjá okkur, ja. Þetta stríð þarna í Evrópu, það sem verðhækkanir. Ég ekki búin að eiga aur. Ég þurfti að hætta tóbakinu. En núna verður þetta allt miklu betra. Veturinn sem er að koma núna, veturinn 1917 til 1918, verður sko djam, veturinn mikli. Gluss þessi múni ykkur meistarar og skál! Skál! Já, þau hugsa sér gott til glóðarinnar sumari 1917, þessir félagar í skets eftir Waff HS, enda fullveldi Íslands á næsta leiti. En þau eiga ekki eftir að eiga sjö dagana sæla. Fyrst kom frostaveturinn mikli 1917 til 1918 eins og við sáum á ástandi, það bara versnar og versnar eftir það. Tveir aðrir áhrifamiklir atburðir eru nefndir í sketsinum áður en fullveldisdagurinn 1. desember 1918 gengur í garð. Annars vegar Kötlugos sem stóð í 24 daga, hins vegar Spænska veikin sem talin hafa borist hingað til lands með tveimur skipum sama dag, Botníu frá Kaupmannahöfn og Villemós frá New York. Báðir þessir hörmulegu atburðir hófust í sama mánuði, hvaða mánuður var það? Og það tækniskólinn. Jó, nú þarf að... Ekki bara í marsmánuði? Já, þetta mars. Það ekki rétt svar. Þá Þá það FG. Júní. Það ekki heldur rétt. Þetta gerðist allt saman í október. Já. Já. Svona... Það var í október. 12. og 19. ef ég man rétt. Ég glemdi að skrifa það niður. Já, það var svona réttar um allt skapað. Já, þetta var svona haustið og veturinn var ekki alveg. Það var ekki stemning. Ekki mikið stemning. Það var ekki stemning á þeim bænum, Nei. Þau árin. Þetta kom ekki, við höldum áfram. Við förum í áttundu bjölluspurningu. Og spurt um dýr. Á Englandi á miðöldum voru þessi dýr notuð sem gjaldmiðill og algengt var að fólk borgaði leiguna með þessum dýrum. En það var alvanalegt að borga með einhverju nytsamlegu eða ætilegu og dýrið þótti herramannsmatur. Maður að nafni Nick Tobler sem póstar á samfélagsmiðlinn TikTok undir nafninu Cowturtle varð frægur á forritinu fyrir að vera með tilft af þessum dýrum í pitti í kjallaranum undir bílskúrnum hjá sér í Kentucky í Bandaríkjunum. Tobler á fjölda gæludýra og vinnur í verslun sem selur sérvörur fyrir fiskabúr og sætirásöfn. En dýrið sem við spyrjum er einmitt fiskur. Fræðiheiti fisksins Angila angila, þeir geta orðið mjög gamlir, jafnvel yfir áttrætt og talið að 155 ára fiskur af þessari tegund hafi fundist í brunni í Svíþjóð. Lirfur fisksins berast með golfströmmnum úr þanghafinu að ströndum Ameríku og Evrópu og það tækniskólinn. Eru þetta álar? Já, er álar, álar. Það rétt svar. Var það angíla angíla sem að hvað var þetta? Herði, þangkafið. Var það þangkafið? Það búið hamrað inn í mig. Já, gamla góða þangkafið og álarnir, sko. Ég held þetta kæmi við TikTok álapitnum. Er ég eina sem alltaf að sjá myndbönd af görnum með álapitt? Jæja. Já, þú ert með eitthvað skrýtin algoritma. Í gær sett hann krabba honum í pittin, jæja. Já, við hinn erum bara að fá einhverjum svona að dansa og eitthvað svona... Nei, álapitturinn. Álapitturinn, þarna þetta maður. Ekki, þetta hins vegar ekki maður með TikTokið, en þarna sjáum við bara. Þarna álar, já. Álana. Jesus. Já, þetta kom. Við höldum áfram og förum í níundu bjölluspurningu. Það styttist í Ólympíuleikana sem verða í París sumari 2024. Eitt mesta hitamálið í aðdraganda leikana snýra mögulegri þáttöku Rússa. Selenski Úkraínuforseti vill að Rússum verði meinu þáttaka, en ef markam á nýjustu ummæli Thomasar Bach, formanns alþjóða Ólympíunefndarinnar, er það ólíklegt, enda telur annars slíkt gæti sett keppnir alþjóða íþróttarhreyfingarinnar í uppnám. Líklegast þykir að Rússum verði leyft að keppa undir hlutlausum fána, enda hefur íþróttamönnum sem hafa keppnisrétt aldrei verið meinu þáttaka fram að þessu. Hins vegar hafa þjóðir oft sniðgengileikana. Frægustu dæmin þetta voru Ólympíuleikunum 1980 þegar 66 ríki mættu ekki til leiks meðal annars Bandaríkin, Kína, Noregur, Vestur-Þýskaland og Kanada. Fjórum árum síðar sniðgengu flestar þjóðir austurblokkarinnar leikana meðal annars Sovétmenn, Pólverjar, Austur, Þjóðverjar, Tékkar og Kúpumenn. En við spyrjum í hvaða tveimur og það tækniskólinn.
Ok, í 1980 var þetta í, segjum bara, hana, hvað heitir borgin í Rússlandi? Sankt Pétursborg, Moskva. Moskvu, segjum það bara, og 1984 var það í Berlín. Það er ekki rétt svar. Það er þá FG. Já, sem búinn. Já. Nei, fyrirgjöf. Jú, fyrirgjöf. Í hvaða tveimur borgum fóru þessar ólympíuleikar fram annars vegar 1980 og 1984? Já. Já. Þess að 1980 eða var bara Moskva. 1980, já. Og Los Angeles. 1984. Það er rétt svar. Það er rétt svar. Þetta voru þessi tveir stóru sniðgönguleikar, Jón Alfreð. Já, sko, reyndar voru nú fleiri þjóðir sem að sniðgengu olimpíuleikana 76 í Montreal, en sovjetmenn mættu hins vegar þangað, og það er kannski þess vegna sem að 84 leikarnir eru svona... Það hafa verið kallaðið svona sniðgönguleikarnir, 84. Já, þannig að, en já, og það var auðvitað bara svona eiginlega hefndar aðgerð eftir sniðgönguna 80, sko. Já, það var... Já, merkilegt. Þetta kom. Já, FG. Og enn er allt jafnt. Mm-hmm. Og förum í tíundu bjöllu spurningu. Og við spyrjum rétt. Gríski læknirinn Eikimus skrifaði réttin á 5. öld fyrir Krist, en hann þótti þá góð uppspretta orku. Nútímalegri útgáfa réttarins var í ensku matreiðslubókinni Form of Curie sem kom út árið 1390, en þar rétturinn kallaður sambo kat eftir latneska orðinu yfir illiblóm. Svo kallaðar pinnuppmyndir voru vinsalar í upphafi 20. aldar á slíkum myndum voru fyrirsættur oftar en ekki fáklæddar og því þótti það oft óviðeigandi að tala pinnupp. Nafn réttarins sem við spyrjum var því oft notað í staðinn. Í gaman þáttunum með Golden Girls var rétturinn sem eftirréttur oft á boðstólnum hjá vinkonunum Dorothy, Rose, Blanche og Sophie og kemur raunar oftar en 100 sinnum fyrir í þáttunum. Í dag rétturinn gerður á mismunandi vegu allan heim. Í grófum dráttum honum skipt í tvo flokka, bakaðan og óbakaðan. Svona lítur hann til dæmis út í Japan. Já, það FG. Ég sé það. Ástaka það. Það rétt svar. Þetta var sannlega ostakaka. Við áttum eftir að sýna ykkur nokkra myndir af ostaköku meðal annars. Í Friends, þegar ja, hinn frábæra sena með Chandler Rachel að berjast ostakökuna. Þarna lítur hann, já, svona leit hann út í Rússlandi, en hérna sjáum við ostakökuna á ganginu og þau borða hann upp úr gólfinu. Við höfum öll verið þarna, Fimm sekundar reglan, stundum hún aðeins lengri. Já. Já, ef maður missi góða mat, þá bara... Það bara þannig, þetta kom hjá FG. Og nú langar mig ostaköku. Mm-hmm. Og við förum í 11. bjöllu spurningu. Þessi maður hér heitir Peter Ganin og fæddur í Rússlandi árið 1900. Í seinni heimstyrjöldinni hannaði hann flugvélamynstur, en þekktastur var hann fyrir skúltúra sína og taflsett. Árið 1940 gerði hann skúltúr sem átti eftir að íta undir framleiðslu ákveðins fyrirbæris. Þrátt fyrir að fyrirbæri sé yfirleitt talið nokkuð saklust, hefur það orðið táknmynd mótmæla nokkrum sinnum í gegnum tíðina. Síðasta stóra dæmið slík mótmæli voru lýðræðismótmælin í Bangkok í Tælandi árið 2020. Árið 2017 birtist fyrirbæri líka í mótmælum í Belgrad, Brasilíu og Moskvu. Hollenski listamaðurinn Florentine Hoffmann á heiðurinn af því að gera stærstu útgáfu fyrirbærisins. Það gerði hann árið 2007, en fyrirbærið í hans útgáfu var 26 metrar á breidd, 20 metrar á lengd, 32 metrar á hæð og 600 kíló. Sú útgáfans var til sýnis í Saint Nazaire í Frakklandi, en Hoffmann hefur sýnt samskonarlistaverk í Amsterdam, Osaka og Hong Kong sem dæmi. Fyrirbærið var líklegast ekki til ef ekki væri fyrir uppfinningu Charles Goodyear á 19. öld. Í fyrstu útgáfum hans hafði fyrirbærið ekki sömu virkni og það hefur í dag og það náði ekki almennilegri útbreiðslu fyrir en Ganin fekk einkaleyfi á fyrirbærinu. Þá nýtti hann uppfinningu Goodyears til þess að fjölda framleiða skúltúrin sinn. Árið 2001 birti dagblaðið The Sun frétt þess efnis að Elísabet drottning ætti þetta fyrirbæri og hjá henni væri það með kórónu. Sagan sagði að málari hefði komið auga á það þegar hann var að mála baðherbergið hennar.
Í kjölfarið jókst sala á þessu fyrirbæri 80% í Bretlandi. Það sem að geta að fyrirbærið einmitt ein táknmynd baðferða og það FG. Baðönd, eða bara önd. Rubber duck. Já, rubber duck. Ef það hefur ekki sagt rubber duck. Baðönd kannski, já. Já, baðönd. Við vorum náttúrulega að tala þarna svo mikið gúmmi, sko. Já, gúmmiönd eitthvað við... Baðöndin, ok. En rubber duck. Vorum við með mynd af risaöndina? Já. Bara svo, förum aftur yfir þetta. Þetta var sko 26 metrar á breidd, 20 metrar á lengd, 32 metrar á hæð og 600 kíló. Mm. Ég væri til að eiga bað sem að svona passaði. Já, ég bara skil ekki að hann hafi nefnt þessu en ok. En hei, besta mál. Þetta kom hjá FG og við förum í 12. bjölluspurningu. Meginverkefni Seðlabanka Íslands að viðhalda verðstöðuleika á landinu. Það sannarlega umdeilt hversu vel það hefur gengið í árunarás hér á landi. Við myntbreytinguna árið 1981 voru þannig 2-0 felld af krónunni og við þau tímamót voru kynntar nýjar myntir og peningaseðlar. Hæsti seðillinn var þá 500 krónaseðillinn en hann sá eini þeirra sem enn í gildi. 10 króna seðillinn var lægstur, á framhlið hans var Arngrímur Jónsson lærði sem varð skólameistari á Hólum aðeins 21 árs. Það var svo aðeins 3 árum seinna að mynt var slegin til að leysa 10 króna seðillinn af Hólmi. 50 króna seðillinn var langlífari, á framhlið hans var Guðbrandur Þorláksson biskup sem gengdi embætti Hólabiskups í heil 56 ár. Hætt var að prenta 50 króna seðillinn árið 1987 þegar mynt leysti seðillinn af Hólmi. Lengst var í umferð að þeim 3 seðlum sem nú hafa fallið úr gildi 100 krónu seðlinn. Byrja var að slá 100 krónu mynt árið 1995 sem leysti seðlinn af Hólmi. Árið 2005 var hafist handa við að innkalla þessa seðla og voru þeir einfaldlega felldir úr gildi árið 2007. 100 krónu seðlinn var lengst þessara seðla áberandi í umferð. Hann var grænn og lit og á baklið hans mátti sig og það FG. Þetta Árni Magnússon sem á honum. Hann var bjóð í Danmörku. Já, Árni Magnússon. Kjærval var á 2 skallinum, Jóhannes Kjærval. Ragnhildur Jónsdóttir á 5.000. Spurningin var þessi, hver var framan á 100 krónu seðlinum og það Árni Magnússon. Það rétt svar. Þetta var Árni Magnússon, 2 stig á FG. En nú ætlum við að fara í síðara skemmtiatriði kvöldsins og það einmitt FG. Við ætlum að sjá lag úr söngleiknum Heathers sem leikfélag FG að setja upp núna á vordögum. Gjörðu svo vel. Jæ, Veronika, sjá þarna. Ha? Greipir þig? Æ, strákar, hættis! Mikla kast! Lítla leikur! Strákar, hættis! Ég þarf að fara að komast heim! Þú getur ekki bara farið. Ekki vera að klæðist þessu. Klæðist hverju? Ég alltaf svona. Já, það pynti. Hvernig getum við haft stjórn á okkur með því sem að klæta? Kæra dagbók, við stöndum hér miðja nótt, 15 görðum bílum frá ég gæti klifrað í tré en aldrei gengið svo langt. Þeir eru tvöfalt meiri massi og með lyklan í höndunum. Ég rotta í gildrunni, býtu, ég feit. Elska mín, ekki líta á hann, maðurinn ekkert kamminir á slefandi mann. Svo finn ég segja þér með fallegum brak. Þú ert sætar í hvern einasta dag. Reynd að forðast þetta glott. Hann vil fá tótt og fá skottið í smott. Ég fekk í ei að hlusta á nei. Þegar bráfin á vappi ein eitt sinn. Varstu nördaleg naðra. Nú ég enga aðra við aðra. Þú varst önug og ömurleg. En núna vil ég fá að sjá þitt leg. Það var ekkert, sjáðu hvar þú ert, það var ekkert, það verður minnisverð, það var ekkert. Finnur við lyktina, lykt sem minnir mig á ástina, það var ekkert. Þetta ekki æfing, þetta ekki martröð, í miðri mikju er langt í næstu bensínstöð. Ég fikk augnaráð, vertu að þér gáð, þetta ekki vandi fyrr en þeir taki mig tá. Komdu, elskan, ekki þykjast meitt. Ég hætti gastara með þú ert svona grinn. Óhamin ótamin fyrir að kenna að við festum. Ég því fyrst, vastu gölluð og gerðveik. Nú komin tími á æstan forleik. Drugtu mig, snertu mig. Hey, þú vitið vel að vinsæti. Það var ekkert, sjáðu
var þú ert, það var ekkert Hafðu það minnisverð, það var ekkert Þú ert það kostuleg Ert þú ferð frá mér yfti til mín dreg Þú teim í rama þænda og niður á njám Svona komdu nú og kúrum saman undir trjám Þetta er seinasti sjens til að bjarga mér Ég á að kunna að verja mig Fyrir mér ferðu þú, við ég betur frú Það fer ekki á mig til mála, þetta er nauta bú Þeir hanga bláþræði, svo ég þarf frumkvæði Með daðri og glæðri, ég hrindi þeir svo úr þræði Það var ekkert Hvað þú að glotta? Það var ekkert Þú lyktar eins og ræsisrotta Það var ekkert Nei, bittu, ég alveg viss Þetta ekki mál, þetta Fæði piss Það var ekkert Það var vakinu Það var ekkert Hún var í hárinu Það var ekkert Stelpa, ekki sitja hjá Ef ég má svona hjá Þú gerir eftir mér blá Ég kúast Já, þú gerir eftir mér blá Skýtt í þig Já, þú gerir eftir mér blá Já, þú gerir eftir mér blá Það var ekkert Það var ekkert Það var Þessileg söngleikurinn Heathers hjá FG. En við höldum áfram og það komið að vísbendingaspurningunum. Það eru tvær og við förum í fyrstu vísbendingu. Komið rétt svar við í henni fást 3 stig, svo förum við í vísbendingu nr. 2, þá fást 2 stig og svo í síðustu vísbendingu 1 stig. Og hér fyrsta vísbending í fyrri vísbendingaspurningunni og spurt um nafn. Frelsistyttan í New York borg sem heitir á frummálinu La Liberté et Clarins Le Monde eða Frelsir upplýsið heiminn hefur staðið á eyju við höfnina í New York frá því 1886 en frakkar gáfu bandaríkjamönnum hana í tilefni af aldarafmæli bandaríkjanna. Styttan sýnir rómverska gyðju sem heldur kyndli á lofti með hægri hendi og í þeirri vinstri eru með töflu sem áður skrifuð dagsetningin sem sjálfstæðisyfirlýsing bandaríkjanna var undirrituð. Frakkar söfnuðu fyrir byggingu styttunar en bandaríkjamenn sáu að safna fyrir stallinum sem hún stendur á. Styttan var búin til í nokkrum bútum í Frakklandi og partarnir svo fluttir með skipi og settir saman í New York. Árið 1903 var brons skildi bætt við á stallin sem styttan stendur á. Í skjöldin grafin sonnetta sem heitir The New Colossus. Ljóðið var samið árið 1883 fyrir uppboð sem haldið var í fjáröflunarskyni en verið var að safna fyrir undirstöðu styttunar. Komastyttunar sjálfrar var innblásturum fyrir ljóðið og í því sér höfundurinn fyrir sér framtíð landsins sem örugga höfn fyrir fjölbreytta flóru fólks sem hefur verið útskúfað. Skáldið sem samdi þetta ljóð sem var bætt við styttuna hét nafninu sem við spyrjum að eftirnafni. En hún hét Emma að fornafni. Nafnið notað á ýmsa vegu sem eftirnafn, fornafn, örnefni, nafn á hugtök og fyrirtæki en hvert nafnið? Og það tækniskólinn. Smith. Það ekki rétt svar. Þetta fyrir það ekki fornafn. Eitthvað. Það FG. Ég veit ekki neitt sko. Við segjum Moon. Það ekki heldur rétt. Við höldum áfram, förum í aðra vísbendingu. Eins og áður sagði nafnið notað víða, þar kemur fram í tölvuleikjunum Mass Effect 2 og Diablo og í kvikmyndunum Interstellar og Tropic Thunder. Kaþólskur dýrlingur heitir þessu nafni og sömuleiðis Eyja og það tækniskólinn. Skiljum segja Murphy? Nei. Murphy? Það ekki rétt, höldum áfram. Sömuleiðis Eyja sunnan við Singapúr en það þekktist ekki sem eigin nafn hér á landi. Nafnið virðist hins vegar frekar vinsælt fornafn í Malaví, forseti landsins heitir nafninu og þar í landi einnig tónlistamaður sem vakið hefur alþjóðlega athygli eftir að samnefnd heimildamyndum hann var sýnd á kvikmyndahátíðum víða heim. Maðurinn heitir nafninu sem við spyrjum að fornafni en Chikwandali að eftirnafni. Auk þess að vera tónlistamaður hann ötull baráttumaður fyrir réttindum fólks með albínisma í austanverðri Afríku en þar mikið neikvæða hjátrú sem tengist genafrávikinu. Nafnið afbökun á hebreska nafninu Eleazar sem merkir Guð hefur hjálpað en hvert nafnið? Það FG. Nei, mikið ekki. Jú, segðu það bara. Elías. Það ekki rétt. Við förum í þriðju
vísbendingu. Hugtök með þessu heiti eru meðal annars notið í og það tækniskólinn. Er þetta ekki Ellis? Ellis mér, Ellis. Það ekki heldur rétt. Heldum áfram. Hugtök með þessu heiti eru meðal annars notið í eðlisfræði, læknisfræði, fornleifafræði, líf og líffræði og eru þessi hugtök oftast nefnd eftir sögu úr Biblíunni. Í raun eru tvær persónur í Biblíunni sem heita þessu nafni, aðra að finna í dæmisögu ríkan mann og betlara, en hinn persónan maður sem Jesú vakti upp frá dauðum. Margir hafa fengið innblástur frá þessari upplýsu sögu úr bókbókana, þar á meðal breski tónlistamaðurinn David Bowie, en síðasta lagið sem hann gaf út áður en hann lést árið 2016 hét þessu nafni. Textilagsins og meðfylgjandi tónlistamyndband benda til þess að Bowie hafi vitað hann ætti stutt eftir en það var hann orðinn mikið veikur af lifrakrabbameini. En hvaða nafni úr biblíunni hét þessi svanasöngur Bóís? Og það FG. Ég ætla að segja þessi Lazarus. Það rétt svar. Þetta Lazarus. Ég var nú Lazarus í vikunni. Já, Laufey var svolítið Lazarus í vikunni og tók tímsfund með okkur. En nú risin upp frá þeirðum. Já, það var upprisan. Lazarus var þetta skemmtilegt nafn. Þetta kom hjá FG. Við fyrir mig seinni vísbendingaspurningu og hér spyrjum við borg. Borgin var upphaflega rómversk hermannanýlenda. Þar byggðist upp á hæðum við borgina byggð þangað sem aðallinn sótti í meiri loftgæði. Borgin var varla annað en lítið þorp uns hún tók að vaxa mjög á tíundöld en þá var hún tíma hluti af austrómverska keisaradæminu Bísantíum. Síðar hófust nokkur átök völdin í borginni á milli borgana og aðalsins þar sem hinn borgaralegu öfl urðu ofan á sem studdu kirkjuna gegn keisaranum. Árið 1296 hófst vinna við dómkirkju borgarinnar sem átti að verða svo stærsta í heimi. En byggingu hennar lauk ekki fyrir en tæpum 150 árum síðar þegar lokið var við að byggja myndarlegt kvolfþakanar. Verndardýrlingur borgarinn er Jóhannes skírari og skírnarkirkja honum helguð fyrir framan dómkirkjuna. Hinn borgaralegu öfl lyttu velmegun borgarinnar sem var snemma blómleg borg í iðnaði verslun og viðskiptum og leiðandi efnahagslegt afl sem teygði anga sínum alla Evrópu. Þannig fjármagnaði borgina einhverju leiti 100 ára stríð Englendinga gegn frökkum og páfastólinni Avignon á 14. öld. Svo farsæl var borgin í viðskiptum að hún hófa að gefa út ein mynt sem nefnd var eftir borginu þetta leiti. Borgin enn nokkuð vinsæll áfangastaður, þannig má nefna að Kim Kardashian og Kanye West giftu sig í borginu árið 2014. En við spyrjum, hver borgin? Og það tækniskólin. Istanbul var áður Konstantinóbel. Það ekki rétt svar. FG. Flórens. Það rétt svar. Bara Kim Kardashian og Kanye, eða? Já. Þetta ef þú þekkir Kim og Kanye, þá veistu hvar þau giftu sig. Ég held að þetta sé þannig. Já, ég... það margt sem við áttum eftir að ræða, sko. Við áttum eftir að fara yfir fyrstan og Machiavelli og endurreisnina og Fitzi safnið og COVID-faraldurinn og veit ekki hvað. Já, það var alveg gríðarlega margt sem að þarna var eftir. En það þurfti ekki til, þrjú stig á FG, sem þýðir að við eigum þríþrautina eftir, sem fyrir gefur hún þrjú stig, við sjáum myndir og svo les ég upp spurninguna. Þarna sáum við myndir af sömu bresku leikkonunni í þremur bíómyndum byggðum á frægum skáldsögum, einni rústneskri og tveimur breskum, hvað heita bækurnar og hvað heitir leikkonan. Ha ha ha!
Var þetta algjör leikjafræði hérna? Þið litum bara hvert á annað og ætluðu ekkert að dingla. Eitt og þau. En tíminn rann hins vegar út. Rann tíminn út. Já, tíminn rann út. Það átti ekki að gefa upp inn í lokin. Erum við kannski fara yfir þetta? Já, heyrðu. Þetta voru að sjálfsögðu stórmyndirnar Anna Karenina. Já, eftir 12 stóðu. Já, Hroki og hleypidómar eftir Jane Austen og Friðþæing eftir Ian McEwan með Keira Knightley í aðalhlutverkum. Já, ef þetta hefði verið Bendit Lag Beckham, Love Actually og eitthvað, þá hefði maður rúlað þessu. Nei. Þetta var sannlega Keira Knightley. En við erum eins og að koma með úrslit í þessa keppni. Hvernig fór, Laufey og Jóhann? Herru, þetta endaði þannig að FG er með farseðil í undanúrslitin. Þau fórum sigur á hólmi 33 stig gegn 23 stigum Tækniskólans. Tækniskólinn, takk hérlega fyrir samfylgdina. Sjáum við ykkur á ári? Ekki okkur tvö. Þetta komið gott. Þetta komið gott? Það kom engu tíma næði. En það alltaf frábært að hafa ykkur þeir með frábæran hóp með ykkur og FG sömuleiðis. Kæra þakki fyrir frábæra keppni til hamingju FG. Við sjáum ykkur í undanúrslitum. Þetta allt saman komið hjá okkur í kvöld. Það ein viðureign eftir í áttaliða úrslitum í næstu viku þegar FSU og Flensborg eigast við. Svo kemur það allt saman í ljós að þeirri viðureign lokinni hvaða liði eigast við í undanúrslitum. En við segjum svo lokið í kvöld. Takk fyrir og verið sæl! Annað kvöld á RÚF. Bein útsending frá fyrri undankeppni söngvakeppninar í söngvakeppnishöllinni í Gufunesi.